Alright, jadi kita masuk ke topik kita untuk malam ini, satu perkongsian, karena saya sebenarnya sangat suka ini Elken spirulina dan memang banyak info yang saya dapat sepanjang berapa tahun sudah saya di Elken, lebih 20 tahun dan lebih 20 tahun juga lah saya makan spirulina dan ini adalah produk yang pertama yang diperkenalkan oleh upline saya, Cikgu Seng semasa saya join, semasa kursus induksi tahun 96. Jadi saya rasa banyak info-info yang saya mau sharing dengan rakan-rakan hari ini ya. So are you ready? Okay, mengapa makan Elken spirulina kita punya topik. Okay, sebelum kita teruskan, syukur kita ada berada dalam Elken, kita ada produk begitu hebat dan juga satu peluang untuk bisnes. Thank you Pak Elken, ini adalah gambar kita punya head office baru di Subang Jaya sana yang bernilai 16 juta. Dan thank you untuk semangat pasukan Angkasa Laut Elken, yaitu teamwork daripada semua pihak untuk menjayakan setiap daripada kita. Dan special thank you untuk mentor tersayang saya, 7 Star LSM, iaitu PCM Mr. and Mrs. Seng Kok Meng, yang beliau juga merupakan host untuk Zoom kita pada malam ni ya. Baik, kenapa kita perlu makan spirulina? Sebabnya spirulina ialah makanan. Kadang-kadang kita lupa bahwa spirulina sebenarnya adalah makanan sebab dia dalam bentuk tablet, bentuk pil kan. Jadi ada orang cakap, ubat ini, sehingga ada juga prospek yang saya perkenalkan, dia cakap, kenapa saya mau makan ini spirulina? Saya bukan sakit, dia cakap. Jadi hanya kerana dia dalam bentuk tablet, ramai orang selalu mengaitkan dia sebagai satu ubat. Sebenarnya tidak ya, spirulina adalah makanan dan saya akan tunjuk kepada anda bagaimana spirulina ini telah dimakan berkurun-kurun lamanya oleh satu kaum asli di Afrika. Okey, jadi ia adalah makanan. Cuma masalahnya hari ini, kenapa kita perlu makan spirulina? Sebab badan kita mungkin tidak mendapat nutrien yang sepatutnya. Sebab badan kita perlu 46 nutrien. Jadi kalau anda tengok gambar sini, patutnya mau makan banyak sayur, buah-buahan, okay, dan kurangkan yang roti lah, daging semua. Tapi kita tidak sama ada tidak mampu atau sengaja memilih makanan yang salah. Ataupun makanan yang kita makan tu kekurangan nutrien ataupun dia tidak seimbang. Jadi bila kekurangan nutrien, penyerapan satu-satu hasiat itu tidak sama menyebabkan kita ada banyak masalah kesihatan. Jadi kita melihat ini rantaian sinergistik, iaitu dia macam teamwork lah. Setiap nutrien itu dia tidak boleh stand alone. Dia contohnya vitamin E memerlukan vitamin A dan memerlukan vitamin D, memerlukan pula vitamin E untuk diserap. Dia tidak boleh, saya makan vitamin E banyak-banyak dan badan saya serap. Tidak boleh macam tu. So, semuanya berkaitan antara satu sama lain. Artinya, anda tidak boleh makan single supplement. Ya, anda mesti ada semua 46 ini setiap kali anda makan. Sebab kalau kekurangan mana-mana ini, rantaian ini akan runtuh. So, umpama saya selalu kata anda mau buat satu kek. Kek mesti ada sukatan tepung yang betul, telur berapa biji, butter berapa biji, gula berapa mg. Jadi kalau sukatan ini tidak ikut resepi, kek itu tidak jadi kek. Silap-silap terlampau akan jadi batu yang berkeras macam batu. Jadi sama juga rantaian nutrisi 46 khasiat. Masalahnya ialah macam mana kita tahu kita kurang khasiat yang mana satu. Okay? Jadi ikut kita punya kehidupan moden hari ini, kita mau sedap, kita mau pantas, kita mau mudah. Sebab kita selalu mau bersaing dengan orang lain dalam bisnes kah, dalam office kah. Jadi makanan yang kita pilih itu hari ini, 6 tinggi, 3 rendah. 6 tinggi itu apa? Lemak tinggi. Lemak, ada lemak kita bergoreng-goreng baru sedap. Karbohidrat tinggi, kita suka makan burger contohnya, roti-roti. Kolesterol tinggi, gula tinggi, kalori tinggi, garam tinggi. Minggu lalu kita ada nampak satu video, itu penjual food additive di Jepun di mana dia menggunakan pemanis daripada karbohidrat yang manis, yang sangat manis, tapi selepas dia masuk lagi additif yang lain, jadi sedap pula itu kan. Dan 3 rendah apa tu? Kurang vitamin, kurang mineral, kurang protein tumbuhan. Jadi 6 tinggi, 3 rendah menyebabkan kita ni nutrien tidak seimbang, badan kita kekurangan mineral, vitamin, protein, maka kita mula banyak sakit. Jadi yang mengherankan, ironinya ialah kita ni mewah, kita cukup makan. Bukannya kita ni zaman perang Jepun atau kebuluran. Jadi ini adalah sindrom kemewahan disebabkan terlebih makan.
Asin orang kata penyakit orang kaya lah hari ini. Orang darah tinggi, kan, kencing manis, kanser, gout, semua ini adalah akibat terlebih makan yang tidak betul. Itulah masalah kita sebagai orang moden. Kalau kita kadang-kadang mau cepat, ambil sajalah itu apa, ayam goreng Amerika, atau di rumah kita masak apa, itu mie segera. Sedap lagi kan? Alright. Jadi hari ini kita lihat bahawa sepatutnya ikut ini pakar Dr. Recknenberg, kita punya makanan perlu 20% asid, 80% alkali. Okay? Jadi yang ini kita lihat, hari ini kita suka makan makanan ini. Fast food, sudah tentulah. Pisang goreng pun, kita dulu pisang goreng macam biasa, tapi sekarang taruh lagi cheese di atas. Ini cheese pun belum tentu cheese yang betul lah. Banyak cheese ceplak sekarang nih. Hati-hati ya. Banyak saya lihat di luar sana cheese, ini cheese, itu cheese. Semua benda ada cheese sekarang. Tapi hati-hati, itu bukan cheese yang sebenarnya. Oke, dan ini lagi kalau kita pergi restoran, order apa nih? Mamak lah, kuih tiaw goreng lah, kan? Apalagi nasi ayam. Semua ini makanan yang kita biasa makan seharian, tetapi tidak semestinya makanan yang sehat. Okay? Dan kedua pula masalahnya, mungkin ada orang cakap, okey lah saya mau makan buah dan saya, tetapi tanah pertanian kita hari ini, balik-balik di tanah menyebabkan nutrien tanah itu sudah kurang. Anda tengok orange-nya, tahun 1980, Anda makan satu biji orange, Anda boleh dapat vitamin C yang cukup. Tapi hari ini, Anda perlu makan sampai 8 biji. Berbanding tahun 80 satu biji. Kenapa? Dia sudah kurang kalsium, kurang zat besi, kurang vitamin A, kurang vitamin C. Semuanya sudah berkurangan. Anda Google di internet, Anda boleh nampak bagaimana magnesium, potasium, kalsium, air, semua mineral yang kita perlukan di dalam buah-buahan, dalam daging pun, dalam sayur-sayuran, semuanya sudah berkurangan. Antara 11% sampailah berapa persen? 40 lebih persen. Jadi ramai orang tidak tahu, tidak sedar bahawa kita punya tanah hari ini sudah, orang kata, balik-balik ditanam. Memang kekurangan nutrien. Jadi sayur yang kita makan tidak boleh. Sampai Anda tengok kartun nih, jagung itu pun mau makan suplemen sudah. Kan, jadi walaupun Anda kata saya makan banyak sayur, banyak buah, di Biosafe pun, mungkin kandungan nutrien dalam makanan itu semua sudah berkurangan. Jadi apabila kita kurang 46 nutrien perlu, lepas tu kita makan makanan yang berasid, maka badan kita mula ada gangguan. Okey, mula rasa bahu kita keras, mula rasa macam tak sedap badan, tapi tidak juga sakit. Jadi kita kadang-kadang cakap, saya tidur lebih banyak, tapi bangun pun kita masih tidak segar. Lama kelamaan akan jadi keadaan separa sehat lah. Sakit kepala, sakit otot, gastrik mula timbul, jerawat, sakit sendi, alergik semua, dan lama-lama mungkin 10 tahun 20 tahun akan menjadi penyakit mutasi sel, iaitu ketumbuhan, kanser, penyakit hati, penyakit buah pinggang, penyakit jantung, katarak, anemia dan sebagainya. So ini dipanggil apa? Penyakit chronic modern, modern chronic diseases yang bukan disebabkan oleh jangkitan kuman ataupun bakteria, tapi kerana badan berasid dan kekurangan nutrien. Dan around 90% daripada kita memang di keadaan separa sehat ini. Jadi apa yang kita boleh buat? Sekarang mungkin Anda fikir, okey lah makanan saya kurang ini, kurang itu. So what can you do? Anda mungkin teruskan juga makan sayur, tapi makan lebih banyak lah. Tapi pastikan itu sayur, jangan masak terlampau masak. Kalau boleh makan salad lah, macam Mat Saleh. Kalau Anda tengok yang superstar Hollywood tu, makan salad. Tapi kalau saya ni, susah sikit lah makan salad. Paling-paling saya makan timun lah, timun boleh lah, kan. Tapi yang lain tu, susah sikit. Jadi memang ada masalah. Kedua pilihan kita ialah kita pergi beli suplemen lah. Jadi kalau 46 jenis nutrien, tak adalah kita mau beli sampai 46 botol kan. 46 botol kalau dia sintetik, dia akan orang kata, tindak balas kimia dalam perut kita dan mungkin tidak berserap juga sebab dia tidak natural. Jadi pilihan yang paling senang, simple, dia all in one, comprehensive, ialah Anda makanlah 5 biji spirulina pagi, 5 biji spirulina petang. Sebab spirulina akan bagi 46 nutrien perlu, dia alkali 100% dan dia natural. Itu yang paling best tentang ini, spirulina. Jadi apakah itu spirulina? Semasa upline saya Cikgu Siang memperkenalkan saya spirulina semasa kursus induksi, saya pernah dengar ini spirulina tahu. Sebab saya graduan daripada Universiti Melaya,
kami ada satu subjek dalam jabatan botani tentang itu alga. Jadi saya pernah dengar, spirulina familiar. Saya pernah belajar ini, tapi belajar sebagai satu jenis organisma kan, alga, tapi tidak mendalam tentang nutrien. Jadi apply saya memang pandai. Dia macam tahu saya ini ulat buku, beliau bagi saya buku tak untuk baca. Jadi saya bacalah bahawa spirulina ini sudah wujud sejak bila 350 juta tahun macam lebih tua daripada dinosaur. Kan? Dan dia dipanggil makanan terbaik masa depan, food for the future. Wah, food for the future, makanan masa depan. Lepas itu makanan paling susah untuk abad ke-21. Lepas tu dimakan oleh manusia di lebih daripada 70 negara. Wah, apa benda ni? So special. Kan? Jadi saya menjadi sangat curious tentang ini spirulina, dan inilah 4 buku yang upline saya bagi saya. Dulu bukan buku original lah, apa boleh buatkan dulu main photostat sebab tidak boleh beli. Dulu bukan internet macam sekarang. Tapi 4 buku spirulina inilah yang membuka minda saya bahawa spirulina adalah makanan yang telah dimakan berkurun-kurun lamanya. Buku-buku ini saya masih ada di sini ada sebelah saya ialah Secret of Spirulina. Nampakkah Secret of Spirulina tempat saya sekarang ini. Okey, jadi kita cerita sedikit tentang sejarah di mana saintis menemukan ini spirulina. Ini adalah Afrika, Chad Lake, Tasik Chad, iaitu di Central Afrika sana, berdekatan dengan Gurun Sahara. Sebenarnya dia masih gurun lah, tapi dia di pinggir gurun itu. So, nampaknya itulah Tasik Chad, dan di sanalah para saintis menemui spirulina dimakan sebagai makanan harian kaum asli di sana selama beratus-ratus tahun. Dan mereka akan buat macam itu biskut atau kek spirulina dipanggil dihe. Dia jual di pasar macam kita jual di pasar tamu, kita jual sayur. Mereka jual ini kek spirulina. Yang cute-nya sangat menarik, kaum wanita etnik ini dipanggil Kanembu, mereka mengumpul spirulina daripada Tasik Chad ini. Lepas tu mereka keringkan di pasir saja. Nanti saya akan tunjukkan ada video. Pasir, lepas itu bila pasir itu serap tu air, dia kering dengan matahari, mereka akan jadikan dia kek. Tapi kemudian mereka ada upgrade sikit, ada sudah ini mesh ini untuk mengeringkan spirulina. Lepas tu mereka jual di pasar mereka, macam kita jual sayur. Betul lah, kalau orang tanya anda jual apa, anda cakap anda jual sayur spirulina. Kan? Anda nampak kepingan itu spirulina dipanggil dihe. Ini adalah kaum asli di sana. Tengok tu, ini dia spirulina yang asli masa di sana. So, jadi itu ialah sejarahnya daripada Tasik Chad. Lepas itu saintis seluruh dunia ambil benih spirulina, bawa balik Amerika lah, Perancis lah, dan termasuk juga saintis di Jepun. Jadi saintis di Jepun, penemuan di Tasik Chad ialah pada penghujung tahun 60-an. 68, 69. Jadi awal 70-an, saintis seluruh dunia sudah mulai ribut lah, mulai heboh berbincang tentang alga superfood yang tinggi protein, penuh mineral ini, dan termasuklah seorang pengkaji, seorang saintis di Jepun, iaitu Profesor Kyun Kodo. Beliau mula mengkaji pada awal 70-an, dan beliaulah yang menjadi pengasas kepada Elken spirulina. Jadi Profesor Kyun Kodo adalah bapa Elken spirulina, dan penanamannya adalah di Tainan, iaitu kawasan tropika di Taiwan. Jadi sekarang ni pun sudah sampai generasi kedua, iaitu anak beliau, iaitu Dr. Yasumasa Kodo, generasi Elken spirulina pengkaji yang kedua. Jadi yang spesialnya tentang Elken spirulina ini adalah ia mendapat pengesahan ini, JHFA, Japan Health Food Association, itu satu-satunya produk yang mendapat pengiktirafan. Ini JHFA punya chop ini bukan senang mau dapat. Memang sangat-sangat susah. Hanya 30% produk kesihatan di Jepun boleh mendapat pengiktirafan ini. Okay? Dan setiap 2 tahun penuh renew. Setiap 2 tahun dia cek balik kalau kualiti itu masih okey atau tidak. Okay, jadi inilah kolam pemeliharaan. Ya, kita mute dulu Suhaimi ini. Okey. Alright, jadi
ini adalah kolam pemeliharaan. Jadi berbeza, sudah jauh berbeza dengan cara mereka collect itu di Tasik Chat kan. Sekarang ditanam dengan cara saintifik, dijaga dia punya air quality semualah. Jadi ini adalah kolam pemeliharaan bersih Alkens spirulina dan spesies yang kita pilih ialah Spirulina platensis. Jadi dia ada kocakan air semua tu supaya fotosintesis itu seimbang, ya. Kemudian dikajilah semuanya, cukup oksigen. Dan juga kita punya kilang ini mendapat pengiktirafan organik oleh COAA. Hari ini semua orang cakap pasal organik. Kan tidak organik, orang cakap ayah saya mau pilih organik. Jadi sebenarnya kita pun sudah mendapat piawaian organik. Alright, next. Okay, mana sudah? Okay. Jadi kenapa Alkens spirulina? Kan di luar sana memang ada spirulina yang lain. Yang saya bangga dengan Alkens spirulina ialah kerana jaminan kualitinya sampai 6 peringkat. Daripada, tengok nombor 1 penyelidikan dan pembangunan oleh Profesor Kun Kodo sudah mendapat sijil. Penanaman ada sijil. Praproduksi dapat sijil. Pasca produksi, post production dapat sijil. Pembungkusan dan packaging pun dapat sijil marketing dan sampailah pengedaran, penguatan selepas jualan semua dapat sijil. Semua 6 peringkat ini dapat sijil. Jadi apabila anda mau makan spirulina, anda mesti pilih yang sudah pun diperakui, sudah pun dikaji supaya kita boleh makan tanpa was-was. Sebab kita bukan saintis, kita tidak mungkin terbang pergi dia punya kolam pemeliharaan pergi tes sendiri, tidak mungkin. Kita bergantung kepada pihak ketiga yang buat penilaian dan memberikan pengiktirafan sijil dan semuanya. Jadi kalau Alkens spirulina daripada 6 peringkat ini semuanya ada sijil, maka this is the best spirulina yang kita mau makan sebab kita mau sehat. We want to give the best for our body. Jadi anda boleh gunakan tanpa was-wasnya. Okay, next ialah kita tengoklah apa kandungan spirulina ini. So, dia ada 100% alkali. Kenapa? Sebab tadi saya cakap kalau makanan kita berasid, eloklah kita makan 5 hingga 10 biji spirulina. Contohnya anda pergi keluar, ada birthday celebration, ramai orang suka pergi McDonald's, pergi KFC kan. Balik rumah telanlah 5 biji spirulina untuk balance kan makanan kita yang berasid. Kemudian dia ada 4 pigmen menjadi klorofil yang warna hijau, beta carotina warna orange, xanthophyll warna biru dan phycocyanin warna kuning. Membantu apa? Membantu mengawal pertumbuhan sel tidak normal, ketumbuhan ataupun mencegah kanser lah. So, for natural pigment, dia adalah colorful. Dan spirulina mengandung 5 nutrien utama. Kenapa dia dipanggil food for the future? Sebab dia ada mineral, vitamin, protein, karbohidrat, lemak. Kalau hari ini kita langsung tiada makanan lain, anda boleh hidup hanya dengan makan Alkens spirulina. In fact, ada seorang orang yang bertapak di Jepun 15 tahun dia hanya hidup dengan Alkens spirulina. Dan dahulu masa ribut Greg di Keningau, kalau saya nak silap, ada seorang distributor downline kepada Cikgu Seng, dia terperangkap di rumahnya, dia hanya ada 3,000 spirulina selama 2 atau 3 hari, dia tiada makanan lain, satu family hanya makan Alkens spirulina. Ini adalah kisah benar, mungkin Cikgu Seng masih ingat. Jadi Alkens spirulina ini ialah the best selling spirulina di Malaysia, organik, dia bagi kita kesihatan, pemulihan dan pengiktirafan antarabangsa. Jadi anda nampak sini 100% alkali, 4 pigmen semai, 20 mineral, punya banyak tu. Kalsium dia ada kalium, natrium, magnesium, fosfor, semua all in one. 18 vitamin, vitamin A, B1, B2, B3, B5, B12. Ya, punya banyak nih. Protein, semua protein iaitu essential protein, asid amino dia ada. Okay. Tiada kolesterol, dia bukan protein haiwan dan tiada garam tambahan. Ada karbohidrat, ada lemak. Lemak dia pun lemak yang bagus. Jadi kalau anda mau banding dengan makanan lain, dia punya zat besi, iron, ada 56 kali lebih tinggi daripada sayur bayam. Nah, tengok tu. Jadi dia bantu untuk mencegah anemia. Tambah dengan klorofil kan, biasa dia dipanggil darah hijau. Siapa yang kurang darah atau anak kurang darah atau ibu mengandung kurang darah, makan spirulina. Okey, kalau anda tengok apple, 18 kali lebih tinggi nutrien dia beta carotene berbanding apple. 18 kali. Imagine itu. Jadi kalau terjatuh satu biji spirulina, anda mesti berkaki 4 pergi cari itu satu biji sebab dia macam 18 biji apple. Apalagi protein dia 5 kali lebih tinggi daripada susu. Okey, apalagi asid gamma linolenic iaitu asid lemak yang baik. Dia pun lebih baik daripada evening primrose oil. Dan vitamin B12 2,5 kali lebih tinggi daripada hati. Ramai orang hari ini tidak mau makan hati lembu, hati ayam semua tu. Makan Alkens spirulina, B12 sangat bagus. Jadi makanlah 5 hingga 10 biji. Makan lebih boleh. Saya pernah telan sampai 50 biji. Ada orang telan sampai 100 biji sehari. Kenapa? Sebab dia makanan.
Tetapi permulaan jangan makan banyak. Okay? Kenapa? Sebab kalau badan anda hari ini anda mula makan, badan anda beresid, anda ada masalah kesihatan. Jadi spirulina akan masuk badan anda. Dia akan buat adjustment. Dia akan tolong anda macam buat renovation. Jadi anda mungkin mengalami satu tindak balas pemulihan. Atau healing crisis dia panggil. Jadi kalau anda makan, anda cakap, demam, tidak bagus ni spirulina. Bukan spirulina tak bagus. Anda punya badan yang tak bagus. Jadi spirulina tolong anda buat adjustment, buat renovation. Kalau anda makan lepas tu kentut-kentut, bukan spirulina yang kasihkan anda kentut. Anda punya sistem penghadaman yang tidak baik. Kan? Mungkin ada selalu perut kembung. Kalau ada yang makan lepas tu dia mungkin rasa hidung berair, dia batuk macam balik-balik batuk, mungkin fungsi paru-paru lemah. Jadi spirulina yang tolong adjust sebab badan anda selama ini kekurangan nutrien. Jadi akhirnya bila dapat nutrien, sel anda terus boleh bekerja membuang segala toksik daripada badan anda. Semasa saya diperkenalkan Elkan spirulina oleh upline saya, masa kursus induksi saya makan, anda tahu apa saya punya healing crisis? Saya lapar 4 hari. Sebab dulu saya sangat kurus dan saya selalu kalau saya tunduk dan berdiri saya rasa hitam, macam gelap lah, nampak bintang. So saya lapar 4 hari. Setiap 1 jam saya mau makan. Tapi saya pun heran kenapa saya balik-balik makan. Tapi selepas hari keempat tu, saya berhenti. Saya tidak lapar sudah. Bermaksud badan saya sudah adjust. So healing crisis ini mungkin berlaku 2-3 hari sahaja. Jadi jangan risau. Okay? Anda minum banyak air, boleh kurangkan kos tapi jangan berhenti. So spirulina tidak ada kesan sampingan. No side effect tapi dia ada special effect. Alright. Jadi apa lagi spirulina boleh bantu? Dia boleh bantu untuk kesihatan ibu mengandung dan bayi dan kanak-kanak. Very, very good. Siapa mau dapatkan spirulina baby? Saya selalu bagi tahu Ju masa beliau mengandungkan. Saya kata ini pelaburan you untuk baby selama 9 bulan. You jangan lokek untuk labur untuk baby. Sebab kalau baby lahir ada masalah, ibu bapa lagi pening kepala. Lagi banyak duit mau keluar. Jadi boleh gunakan sebelum hamil, sehingga penyusuan, sehingga bayi lahir, tumbuk, bagi campur susu. Dan bila kanak-kanak membesar bagi dia sebab dia bantu perkembangan otak budak jadi sangat pintar dan budak juga jarang sakit, jarang sakit kalau ada ini makan spirulina. Dan sesiapa ibu yang menyusu badan tapi kurang air susu. Nah, di Meksiko mereka gunakan spirulina menggantikan susu ibu. Dan ibu yang makan spirulina pun lebih banyak juga dia punya air susu. Ini feedback testimoni daripada ramai kami punya pelanggan. Jadi hari ini pun kita sudah spirulina baby, kalau di orang Elkan saja umur mereka sudah 20 lebih tahun lah. Ramai sudah. Ada satu lagi. Siapa yang mau dapat anak baby perempuan atau baby lelaki? Ada rahsianya di sini. Okay? Kalau mau dapatkan baby lelaki yang si ibu perlu makan lebih banyak spirulina sebab dia alkali. Tapi kalau mau anak perempuan, dia terbalik. Si bapa yang perlu makan banyak alkali spirulina. Okey, kedua apa? Ramadan bila ya? Ramadan tahun ini, tidak lama lagi tahu, April 13 hari bulan. Jadi, spirulina sangat baik untuk berpuasa. Jadi sekarang kan ada lagi gift Chinese New Year. Anda patut stok spirulina dari sekarang. Persediaan untuk Ramadan, April 13 hari bulan. Jadi ada buku ditulis oleh pakar dan amalan untuk berpuasa ini makan semasa bersahur dan buka puasa. Jadi kita juga ada banyak testimoni sebenarnya. Saya sempat screenshot ini. Seorang ialah DCM Zamilah, pensyarah kejururawatan ini. Dia punya ceramah ini atau perkongsian ada dalam Elkan Go Digital kan. Samuel lah, saya lupa sudah. Kemudian kita ada Dr. Ain daripada Sandakan, doktor yang begitu sibuk tapi DP patient kata, doktor puasa kah? Puasa dia cakap, tapi dia nampak segar bugar sebab dia ada mengamalkan Elkan spirulina. Dan kita ada banyaklah testimoni yang mengamalkan Elkan spirulina, terutama yang ada gastrik, yang tidak boleh berpuasa penuh, mereka kata, jadi bila amalkan sahur dan berbuka, mereka boleh puasa penuh. Apalagi kita mau mudah kan, anti penuaan juga sebab ini spirulina ada SOD, super oxide dismutase, iaitu dia membantu melawan radikal bebas. Anda tengok macam tu apple lah, radikal bebas artinya dia merosakkan kulit kita. Jadi kita jadi cepat tua, cepat berkedut. Jadi kalau anda mau nampak awet muda, anda amalkan. Lepas 10 tahun, 20 tahun anda amalkan bila ada reunion kawan-kawan sekolah ke universiti ke college anda pergi kan,
Anda akan nampak lebih muda daripada orang lain. Dan apa lagi? Anti-cancer. Sebab apa? Dia ada beta-carotene kan, pigmen warna orange, xanthophyll, phycocyanin dan juga chlorophyll. Jadi dia macam rainbow lah, warna pelangi. Kita patut makan buah-buahan, sayur-sayuran yang ada warna pelangi. Macam tu. So, spirulina sudah bagi anda 4 jenis kan. So, kalau buah-buahan ini ada lagi baja kimia racun serangga, anda pun was-was mau makan. So, makan spirulina untuk anti-cancer. Jadi, ini eksperimen saya buat sendirilah. Sebab dulu saya selalu fikir, ini pigmen boleh nampak kah? Jadi sebenarnya anda boleh buat. Ini tadi baru saya buat. Ambil sebiji spirulina, tak payah hancurkan. Anda letakkan saya dalam 1 gelas air dan anda biarkan dia. Anda nampak gambar ini selepas 30 minit anda boleh nampak yang cepat keluar ialah pigmen biru. Anda akan nampaklah selepas 1 jam pigmen biru paling ketara. That's why dia dipanggil blue green algae. Alga biru hijau. Jadi kalau anda biarkan lebih lama, anda boleh nampak biru, anda boleh nampak hijau dan anda sepatutnya boleh nampak kemerah-merahan di mana kita kan ada xanthophyll dengan itu phycocyanin, beta-carotene. Anda boleh buat inilah kalau anda mau tengok. Okay, then untuk vegetarian. Sekarang ini trend ramai orang kurang makan daging. Jadi kalau kurang makan daging atau langsung tidak makan daging, mungkin kekurangan apa? 2 perkara. Protein dan juga B12. Jadi seperti upline saya lah, upline saya kan adalah vegetarian. Jadi spirulina ada sampai 70% protein, iaitu protein tumbuh-tumbuhan, vegetable protein. Dan dia ada B12. Saya ada seorang customer di sana kan, seorang vegetarian. Dahulu dia pucat lesi tau. Kalau muka dia tukar pucat macam tiada darah. Dia punya bibir pun pucat. Tapi lepas dia diperkenalkan L-spirulina. Sampai hari ini sudah lebih 20 tahun dia adalah pengamal L-spirulina sebab boleh bagi dia B12. Jadi hari ini umur dia pun 50 over tapi nampak sangat sihat, nampak sangat muda. So B12 and protein adalah sangat baik untuk vegetarian. Nah, selain itu banyaklah kebaikan spirulina, anti kelesuan siapa yang selalu penat, menyihatkan otak untuk student, pelajar sekarang apa exam SPM kan, pastikan anak ada makan ini. Jangan masa exam saya makanlah, hari-hari pun harus makan. And then anti penuaan, memulihkan anemia siapa kurang darah. Saya ingat ada seorang leader Elken Doreen Anain. Saya ingat lagi beberapa tahun dahulu lah ibunya tiba-tiba masuk hospital di Kudat sebab kekurangan darah. Jadi dia terus balik kampung, dia bawa spirulina, dia bagi ibu dia makan, ibunya masa tu dalam masa 2 hari ibunya boleh discharge sebab dia punya bacaan hemoglobin lepas makan spirulina sangat cepat meningkat dan menjadi normal. Okay, siapa yang malnutrisi atau mungkin ada kanak-kanak yang susah mau menyerap makanan atau pilih makan lah, budak yang pilih makan kan, anda boleh bagi dia spirulina dan juga ketidakhadaman. Macam-macam lah pelbagai guna. Mau buat masker muka pun boleh. Luka, kalau ada luka di kulit, anda boleh juga tampal di luka itu cepat sembuh. Pelbagai guna lah. Mencegah penyakit usus, ulcer, siapa ada gastrik, saya dulu pun ada gastrik, sangat-sangat bagus. Anti radiasi, kita kan selalu guna laptop, guna handphone, semua gadget ini, jadi anti radiasi. Ya, mesti makan sebab kita tidak tahu radiasi itu macam mana. Kalau anda sedang charging handphone, tolong jangan guna. Tapi kalau mau guna juga, anda telanlah beberapa biji spirulina. Membersihkan darah, membantu alergik, membagi rasa kenyang. Siapa yang mau diet? Semalam ada orang tanya, puerti bolehkah kasih kurus? Hamil. Jadi spirulina boleh bantu kasih kurus. Bagaimana? Makan spirulina 20 minit atau 15 menit sebelum anda makan nasi. Before meal. Sebab lepas anda makan spirulina kan ialah makanan complete food, anda minum air, anda akan rasa kenyang. Jadi bila makan nasi, anda punya selera akan kurang. Makan ala kenyang, bila kenyang anda rasa, anda akan rasa mau berhenti makan terus. Jadi anda mesti makan banyak sikit. Janganlah cakap makan 2 biji anda mau rasa kenyang. No, mungkin badan anda perlu lebih banyak. Jadi boleh adjust makan lebih banyak. Kalau orang yang kurus atau budak-budak yang sangat kurus, anda bagi dia selepas makanan, after meal, selepas nasi, sebab dia akan build muscle, bantu bina otot. Mencegah kelesuan mata. Kenapa? Sebab kita ada beta-carotene, provitamin A yang akan bila badan kita perlu baru dijadikan vitamin A. So vitamin A tak boleh makan banyak. Okay? Vitamin A tak boleh makan banyak. Jadi beta carotene boleh sebab dia adalah pro vitamin A. Bila badan perlu dia akan tukar beta carotene kepada vitamin A bantu mata kita.
dan terapeutik lah untuk pencegahan, untuk jaga kita sahaja. Okey, jadi hari ini bila kita mau memilih, mesti pilih yang cerdik. Ada orang kata, oh yo, ada satu company jual spirulina besar, dia kata, murah lagi. Jadi saya mau cerita dengan anda satu benda dipanggil filler. Jadi 20 tahun dulu saya pernah memprospek saya punya senior yang masa belajar di UM lah. Jadi saya perkenalkan dia Alka Spirulina lah. Dia cakap, ayah berapa harga? Saya bagi tahulah harga kan. Dia cakap mahal. Saya ada yang murah, dia pun bagi tengok saya satu botol. So saya pergi rumahnya. Saya belik. Apa dia punya pengiktirafan? Dia pun tidak tahu. Jadi saya keluarkan sebiji dan saya banding dengan Alka Spirulina. Sebab yang itu memang besar. Saya hancurkan dua-dua, saya masukkan dalam gelas. Yang ini saya buat ini, saya demo tadi ialah Alka Spirulina. So kita punya Alka Spirulina sangat hijau tau. Kalau bila dihancurkan masuk air, dia tidak mendap. Jadi saya buat eksperimen dengan saya punya senior UM itu, yang jenama X-nya tu, lepas saya masukkan dalam air, lepas seminit dua, dia mendap tau. Mendap sehingga air yang tertinggal tu lebih kurang jernih. Dia pun tercengang. Dia tengok, what happened? Dia kata. Kenapa yang satu tu semua mendap sampai ke bawah, tapi Elkan punya masih lagi rasa nampak sangat-sangat hijau. Jadi saya kata, kamu tahu ke apa benda dipanggil filler? Bermaksud mungkin mereka akan letakkan kanji kah, tepung kah, supaya tablet itu nampak besar. Itu dipanggil filler lah. Menjadikan dia bulk besar. Jadi walaupun benda tu nampak besar, tidak semestinya kandungan spirulina itu banyak. Jadi hari ini anda mesti bijak sebagai pengguna. Jangan hanya kata, oh besar, maka dia adalah bagus. Jadi sebelum saya tamatkan saya punya sharing, Mel sudah ready mau dengar cerita. Okey, bila kita cerita Alka Spirulina. Alka Spirulina bukan ubatnya, dia adalah satu suplemen kesihatan, dia adalah makanan. Jadi ada orang, dia anggap dia sebagai ubat. Jadi dia mau cepat. Jadi saya mau cerita anda, satu budak yang suka betul makan carrot. Itu lobak merah. Jadi budak ini sangat suka makan lobak carrot lah kan. Jadi bapak dia bawa dia pergi kedai, beli itu benih carrot. Jadi balik rumah dia sangat excited. Wah, dengan bapak dia pun pergi tanam itu benih carrot. Lepas tu dia tanya, Pak, bila mau tumbuh ni carrot? Bapak cakap, kau mesti hari-hari siram dia. Dia akan tumbuh dalam beberapa hari. Jadi siang malam dia pergi tengok dan pergi siram. Hari kedua dia pergi tengok dan pergi siram. Sampai hari ketiga dia tengok, kenapa belum lagi tumbuh? Tanya dia punya mami lagi. Mami dia cakap, ayah, you mesti sabar. Mami dia cakap, sampailah hari keempat dia tengok lagi, dia mula sedih, kenapa carrot saya tidak tumbuh? Sampai hari kelima, wah dia happy. Kenapa? Mula nampak tunas. Mula bercambah itu carrot punya benih. Wah dia sangat happy, dia siram. Sampailah hari kelima, hari ketujuh dia tengok, kenapa carrot tak pandai besar? Jadi apa dia buat? Hari ke-8 kan? Dia happy sikit lagi. Hari ke-9 dia sedih lagi. Sampai hari ke-10 dia menangis. Apa jadi? Bila dia menangis, mama dia tanya, kenapa you menangis? Dia cakap, carrot saya sudah mati. Kan hari itu sudah tumbuh, bapak dia cakap, mama dia, kenapa pandai mati? Terus dia diam. Apa sudah you buat? Bapak dia tanya, apa? What did you do to the carrot? Dia akun lah. Apa dia buat? Dia mau bantu itu carrot tumbuh lebih cepat. Jadi dia pergi tarik sikit. Sebab dia pendek kan, dia tarik sikit, dia happy lah. Wih, dia sudah panjang sikit. Lepas tu, dia tengok lagi tidak mau pesat, dia pergi tarik lagi sikit. Mau bantu dia cepat tumbuh. Tapi lama-lama dia mati. Jadi hari ini kita manusia, kesannya kita tidak sabar. Bila kita ada sedikit masalah kesihatan, kita mau macam spirulina tu benda yang ajaib sudah. Kita mau cepat sembuh. Bila tidak sembuh, dia marah upline. Kau cakap boleh bantu saya ini. Tiada juga kesan. Kau makan berapa hari? Baru 1 minggu, baru 2 minggu. Jadi anda mesti sabar. Berilah orang kata nature take its course. Biar benda yang semula jadi ini, so dia makanan. Badan anda adalah terbina daripada 60 trilion sel. Sel ini ambil masa untuk toksik daripada badan anda, untuk membina otot, menggunakan nutrien yang dibekalkan daripada spirulina. Jadi ingat, spirulina ada makanan, dia bukan satu benda yang ajaib. Okay? Alright, jadi amalkanlah Alka Spirulina seisi keluarga.
dia adalah makanan semua dalam satu. All nutrient dalam satu sayur ini, sayur spirulina, dan satu untuk semua. Satu suplemen untuk one whole family, daripada ibu mengandung, anak, baby, sampailah orang tua. Ibu saya sudah makan spirulina lebih 20 tahun. My mother this year 84 years old. Okay, so good luck everybody. Stay healthy. Bye-bye. Back to you.